Mae menyw ifanc gwallt melyn yn lapio tywel o amgylch ei chleient ar ôl golchi ei gwallt. Yna, rydyn ni'n ei gweld hi'n rhoi lliw yng ngwallt cleient arall. Dyma Darla. Daeth hi o hyd i'w swydd ddelfrydol drwy raglen Twf Swyddi Cymru plus Llywodraeth Cymru. Mae hi newydd gwblhau ei chymwyster NVQ mewn trin gwallt, ac ar hyn o bryd mae'n gweithio yn Henderson & Co fel steilydd iau. Rydyn ni'n gweld y tu allan i salon Henderson & Co ar stryd brysur yng Nghaerdydd. Y tu mewn, rydyn ni'n cael gweld yr amrywiaeth o gynhyrchion y mae Darla yn ei defnyddio yn y salon, gan gynnwys raseli, lliwiau a siampŵ. Roedd Darla yn ei chael yn anodd credu yn ddi ei hun, ac ei bod yn gwybod ei bod hi eisiau gweithio mewn diwydiant creadigol, doedd hi ddim yn gwybod pa yrfa fyddai'n mynd a'i bryd. Mae Darla yn golchi ac yn tyluno gwallt ei chleient gyda siampŵ ewynog. Diolch i gefnogaeth Twf Swyddi Cymru plus, aeth Darla i ddiwrnodau blasu i weld beth oedd ar gael iddi. Y profiadau yma wnaeth ei helpu i ddarganfod ei bod yn frwd dros drin gwallt. Mae Darla yn cribo, yn lliwio ac yn eillio gwallt ei chleient gyda chefnogaeth ei chyflogwr Kelly wrth ei hochr, sydd â gwallt brown a ffringe. Cafodd gefnogaeth amrysiadwy gan ei thiwtor ar ei thaith y gwaith. Gyda'i gilydd, buon nhw'n gweithio ar sgiliau hanfodol Darla, fel datblygu ei CV, ac ymarfer ar gyfer cyfweliadau go iawn, a fi'n helpu iddi wella ei hyder cyn mentro i fyd gwaith. Ers dechrau ei swydd yn Henderson & Co, mae Darla wedi datblygu llawer o sgiliau, gan gynnwys torri, lliwio a steilio gwallt. Mae hi hefyd wedi dechrau datblygu ei restr gleientiaid ei hun. Mae Darla yn cymysgu'r lliw mewn pot porffor yn barod i'w roi ar wallt ei chleient yn y basen. Mae hi'n chwerthin wrth sgwrsio a'i chleient a'i chyflogwr. Mae Darla yn ddiolchgar i Twf Swyddi Cymru plus am ei helpu i weld ei photensial, ac mae hi bellach yn edrych ymlaen at y dyfodol, gan gynnwys taith i weithdy sioe ffasiwn Kevin Murphy i ddatblygu ei sgiliau. Fel Darla, efallai dy fod yn ansicr beth sydd nesaf i ti, a dy fod eisiau cymorth i ddod o hyd i yrfa roi ti'n ei mwynhau. Mae Darla yn ychwanegu estyniadau gwallt at wallt newydd ei chleient. Os wyt ti rhwng 16 a 45 oed, mae Twf Swyddi Cymru plus yn cynnig hyfforddiant a chymorth pwrpasol i dy helpu i fagu hyder ac ennill cymwysterau newydd ac i dy roi ar lwybr tuag at yrfa roi ti'n teimlo'n frwd drosti. Neidio ymlaen i'r rannau da gyda Twf Swyddi Cymru plus. Gysyllta â Cymru'n gweithio am fwy o wybodaeth.